Boleh so bakobong di tengah kota. Boleh sekali. Ini no, dari torang, no? Dari torang, bagaimana cara torang mo batanam di kota. Iyo, betul. Dari biar kasiang kwa kintal di muka kurang satu kali satu, boleh. Ini sto tu pe maksud tu bakobong, bukan torang pe sawah so mo pindah di dalam kota, di tengah kota. Kobong. Maksudnya tu bakobong bagini supaya kau tu boleh mengatasi tu hal-hal lain. Rupa ngana bilang rica mahal, ya ngana so ada stok rica di rumah dengan ngana pe tanaman. Bagitu le tomat. Ngana kan so nda mo perlu pi pasar mo pi babli. Ada goraka, ada kuning, ada sarimbata, ada apa le, pokoknya balakama, dorang bilang dapur hidup. Memang betul no katu boleh no torang mo bakobong di tengah kota. Cuma masalahnya kadang kwa torang masyarakat mo suka dang pemerintah ada terjun kwa di situ. Sama deng dulu no pemerintah kan ada bilang, sosialisasi ke sana. Iya, pemerintah ada bilang, "Mari jo bakobong." Mari jo bakobong kong. Da pangge pa masyarakat. Mar kadang masyarakat batanya, "Kong mo bakobong bagimana dang?" So itu torang pe topik hari ini. Boleh so bakobong di tengah kota? Betul, boleh. Iya, toh? Deh, paling tuh bilang, "Kamu nanya."